Alas 6 pa sa naning pagkaaga, nag-aarabotan naman ang mga bus, jeep, tricycle, asin maging mga pasahero, iti sa terminal sa probinsya kan Camarines Sur, Banwaan kan Goa. Arog man kan rida kan lunadan, ano kaya ang pinag-aagehan kan kada individual sa saindang oral daw na pagsakay sa saindang buwan. Nabistado miman si Kuya Saro sa pasahero kan jeep. Dipisel, kaya? Dati kanday pa pandemic, lang siya. Halimbawa, dali kami sa harong sa sangay hanggang ili sa terminal, lang siya, 25 ngunyan, nagdagdag ng 5, naging 30. Kaya, yung 5 talaga, magiging dawa, 5 pesos lang. Dawa lang bagay na ito, pero sayang, pero kahit kung magigilala magbayad tayo, magigilala tayo ang patakaran. Depende sa pasahero, may halos na pasahero. Kung may pasahero mo aram ng pamasahe, kulang pang tinatao, sa sakit kang anak buhay may parang pasahero. May pasahirong matinaw, may pasahirong mahagat uli, dahil pa nagtatao. Ano na kung papasahirong 1992 pa, araw talaga niya. Halo-bilo talaga mga tao, dahil para riho. Dagol sa mga biyahero ang mga nagreklamo, mapadapit man sa pagbiyahe, sa manlain-lain man na karasonan, lalo na kan pagtutok kan pandemya. Siring man kaan ang mga Bicolano, bistado sa pagiging urago, na imbis man na magpadara sa problema, ini kinikibo na sa nanindang inspirasyon sa saindang buhay. Bilang uragon ang mga Bicolano, ikwaman man lain-lain na talento. Saro sa mga talento kan mga tao sa partido, iyuan pagkibuning ganda, asin man ang pagganda. Saro sa mga nahanap mi human si Tatay Ildefonso Selo na nabistado sa iyang kantang terminal. Gayon kan biyahe ko, kan sarong maldaw, bit-bit ko ang gitara, may jamming na naman. Indiretso ang dakwatsa, ako mapaduman. Sa tropa sa tambuko, may sistemang masiram. Kasakay kong mistisa, kwadrado ang salming. Pilit niyang dinadakop, mga hapon kong hiling. Sa paldan niyang medyo kintilasin, lusang itin. Anong siram kan buhay kung siringan katani. Alakit pagligo na sa kantukan jeepney. Pagsabi kong para simbag sa ko, bawal pa di. Day ako makatubod, day pwedeng magbaba sa kurso na dakong tango. Taong 2008 bulan ng Abril, kan nagibuman ni Tatay Ildefonso ang kantang terminal. Asin naging kontrobersyal man, ninhuli sa nakakasabay ang mga tao sa kung ano ang gustong ipasabot kat sa iyang kanta. Bawal dyan,
baka matikitan ang Kumusta naman kaya si Tatay Ildefonso? Makalihis man ang nagkapirang taon. Yaon na daw siya sa insangon niyan. imbis na maparami lalong mapaparayo sa samong padudumanan. Di sa probinsya kan Camarines Sur, Banwaan kan Goa, nahanap ni man si Tatay Ildefonso sa barangay kang Tagungtong. Naabutan ni man si Tatay sa iyang simpleng harong, kaibahan ang sa iyang pamilya. Siya nasa 35 taon naman nagtutugtog asin nagkakanta, kaya dai naman nangalasan na siya dakol naman nagibong kanta. Saro naman nga ni Igdi iyo ang kantang terminal. Arog man kan mga komposer, panunya man kaya nagibo ang kantang ini. Tatay, ito po, saro po sa natatangi pong parkanta po, hindi po sa sasuyang Banwaan. May magayon pong boses at yung pinakahangaan po ang kadaklan. Naaraman mi din po na ikaw po mismo ang nagigibo po kang sa inyo pong mga kinakanta. Saro po digdi sa kinabibiliban mo po na ginibo mo pong kanta, iyo po ang kantang terminal. Gusto mo lang pong maraman, Tatay, ano po ba yung yung mga naging inspirasyon mo po, kaya po nabuo mo po yung kantang mo? Mostly ka talaga sa mga ginito ko talaga kanta. Yun ang yung social relevance sa mga ginito kong kanta. Take ko rin ako ng impact. Kasi naging controversial pa. Yung terminal. Ang panahon kaya na yan, way back mga between 2008 or 2009, may mga pagkalap na kahit ito, yung nagkisa ko sa ko. Minsan, nakaka-revive kami ng ideas, different people. Hindi, kung minsan nagkatatigil, hindi. Kaya lang katunano talagang ako mismo naka-experience siya. Nakabawa pa kami sa uwa, naka-star yung panahon na yan. Katalutuan sa Nusi pa kami ito, birthplace ko yun. Habang nakikipag-ulay kami kay Tatay Ildefonso, padikit-dikit niya naman na itatao ang sa iyang mga eksperyensya na laging dahilan sa pagkabuo kan sa iyang kanta. And kahit ako dito sa sa Tambuco mismo, kan yun na ito nangyari, nabuko ng driver. Kasi driver na nasa kayan ko, gahing nagagawa. Takot sila sa naganaga ang sabi ang driver. Takot sila at nagtitikit talaga, naikit talaga. Sabi ko, ang dahil gibuhan nila yung kanta para madagot kang iba. Pagkada ko na nagre-reklamo, pati sa mga estudyante kang Baptito College. Dahil pa sila pinibumaba dyan sa kanto na yan, kung didiretso pa sila dumaan, malakaw pa na sila pabalik. Yun ba lang ito si inspirasyon ko. Kumbaga, maipatawhan kami ng atensyon na maipadawag sa mga tao ang nangyayari. Yun ba lang ito ang pinaka-motibo ko doon. Kaya ginito ko naman. Hindi ko man expected na magkakagusan ng impact na araw yung katahula. Ninhuli man sa eksperyensya niya, nabuo niya ang kanta. Alagad sigun man sa mga biyaherong nakakadangog kang kanta ni Tatay Ildefonso, anuman kaya ang masasabi ninda mapadapit sa kantang ini. Yan. Pero patama ito sa mga nanunungdan, mga opisyal sa lokal na gobyerno. Pero man sa mga commuter, sa mga operator ng lubos ng mga pampublikong vehikulo na nagugyan, gagamit siya. Ay nakikinabang sa proyekto ng gobyerno, lalo-lalo sa terminal.
bilang garo. Paabot din naman sa sa gobyerno, sa lokal na gobyerno ng Banwaan. Pinapatulong din yung sarabay dyan sa terminal mismo. May paabot sila. Kaya lang, ang gusto mga katulong ng gobyerno, patutod na lang yan, mamawala na lang ang issue na yan. And, kung ano man ang naging epekto sa mga paradangon, sa mga taga-Noa, sa mga riding public na Makakalaw ka kanta. makaka-relate naman talaga, aagid naman sa rotang sinabi ko sa kanta at tampuko na ito. Ano man po mismo sa Ano lugar na mismo, ang kadaklado na natin, tali sa mga taga-tampuko, tapos sila lupa ng mga natropa ko taga-tampuko. Shout out, tampuko! Kaya, ang kunyanday ng gayo, ang issue kay Tata. Tapos ang kanday naman, hindi naman sa kami, nakakabak na ba ganyan mo yan? Ninhuli man sa nagibong kanta ni Tatay Ildefonso, may mga nahamanman pag-abot sa gobyerno, asin ini naging dakulang tabang lalo na sa mga biyahero. Kung ano siya inaagad doon sa kanta, naitao, may babaan ako sa tampuko. Bali, parang nadang po ninda, so nais mo po iparating po doon sa So, kanta po. hinaing kang Opo. wala akong may hinaing ka to, si mga sariling public. Dapat magrespetohan na lang ang driver tsaka ang pasahero. Mag-intindihan na lang po Intindihan sila. Ang driver, intindihan niya ang pasahero niya na yan gusto mo kayo magubad sa lugar na yan dahil convenient siya dyan. Isipon man ka itong pasahero na may mga sinusod kitang layers, ikaw dyan yung mga karatula dito dyan dito, no? Unloading, dahil ka dyan pwede magbaba. Dahil ka pwede magkarga, dahil ka pwede magkarga. Saka, ang driver pag gano'n, lalo pag papasok kayo jeep, pag ka, para nasa yung mga magagalang na driver, alam po, magilik po. Ang number one dyan, ang sa driver mo dyan, ang inisip, safety. Di ka pwede ikaw ba sa tao, dapat ang accidente ka pagbaba. Magrespetuhan na lang ang estado. Both Saka, sides. nasabi mo po nga sa kanta na baka matikitan, manangga daw Yeah, mga yeah. driver. Iyon man ang bigili kayo ng driver. Opo. Sa hiling mo po tatay, dapat pa po yan ang nagdadang po kayo. Yan, kantang po. Padakol pa, sa pagtutulog ko mas di mauna sa Kalso. Nakakarapot ako Albay, mas yung Albay, kadawal ako ng mga followers sa Goya page. Hindi po sa Lucelo. Mga followers ang iba nga yung mga musikero man. Hindi tanong ba sila, nyatarget sila pa itong mga people songs. Halida ko na po talaga ang naiinggan nyo lang po talagang magdamot ang mga people song po. Sa dirita po yung, sa diritang kumbaga kultura na Kulturang Bicol. dapat ipagmalaki talaga ang mga taga-Bicol. Bago man matapos ang pakikipag-ulay mi kay Tatay Ildefonso, daiman kami naghali na daimadangog sa iya mismo ang talentong Igwasya. Gayon gan biyahe ko, kansarong aldaw, bit-bit ko ang gitara, may jamming na naman, diretso ang lakwatsa, ako mapaduman, sa tropa sa tambuko, may sistemang masiram. Mapaaki man gurang o hoben, ining kanta padagos na tinatangkilik kan mga tawo, hindi sa partido. Anong siram kan buhay kung siring ang kataning? Alagad pag ito nasakit ko kayong gipin. Pagsabi kong para simbag suko bawal balik. Di ako makatulod, ay pwedeng nagbaba sa gusto na lakong tagon. Bawal dyan,
Baka matikitan ang driver na nagkakayod. Herakman, pero kami na nagbabayad. Iyong nasasakitan, imbis na maparani, lalong mapaparayo sa mong padudumanan. Ang buhay ta, arog ta arog man kan rida kan lunadan. Nagaagi sa magayon asin daita uyon na agihan. Pero daw ano pamanan, gibuhon ta na lang inspirasyon sa satuyang buhay. Artist, musicians, pwede mga may sa piksik, magpinta, o kaya May mga talent po. kung anong mananda sa arts, Mga kakayahan po. padagos hindi yan. Dahil hindi sila magsuko. Hindi po matakot asin masuko. Iluwas po ninda ang talent po na ikwasinda. Iwas hindi yan dahil hindi sila matakot sa kritisism. Diyan mas lalong matibay. Pag may kritisism